Wow, lihat guys, banyak sekali mainan berlumpur. Wow, lihat banyak sekali guys. Wow, lihat sangat berlumpur guys. Wow, keren sekali. Wow, kira-kira semua ini mainan apa aja ya guys ya? Wow, sangat berlumpur guys. Lihat, semuanya. Wow. Oh, keranjang kita hanyut guys. Oke, sini ada keranjang kita dan kita taruh di sini guys. Oke, lihat. Wow, berlumpur sekali guys. Oke, kita ambil yang kecil dulu guys. Kira-kira mainan apa aja ya guys ya? Ini guys. Wow, sangat berlumpur. Oke, langsung kita cuci. Widih, lihat guys. Ternyata ini adalah kereta api Thomas. Wow, hanyut dia guys. Wow. Kereta api Thomas guys. Wow, masih ada kotor guys. Wow, lihat. Keren sekali ya guys ya. Wow, lihat. Ini namanya kereta api Thomas. Oke, kita masukkan ke dalam keranjang guys. Nanti kita bawa pulang ya guys ya. Oke, selanjutnya kita ambil yang ini guys. Wow. Wow, kira-kira ini apa ya guys ya? Langsung kita cuci. Widih, lihat guys, keren sekali, warna biru. Wow, ada tulisannya Toya. Ini adalah bis Toya. Wow, lihat. Bis Toya guys. Wow, bisa jalan kan ya rodanya? Wow, bisa guys. Oke, wow, masih bagus guys. Kita cuci lagi. Widih, keren sekali guys mainan ini. Kita masukkan keranjang. Oke. Wow, yang besar ini apa guys? Ayo guys, kita cuci yang besar ini guys. Wow, kira-kira mainan apa ini ya guys ya? Widih, lihat guys. Ternyata ini adalah Huluk guys. Wow, lihat Huluk guys. Wow, mukanya lihat guys. Wow, Huluk. Wah, lihat, sangat kotor sekali ya guys ya. Nanti kita bawa pulang guys. Lalu kita bersihkan di rumah saja ya guys ya. Bisa untuk jadi koleksi mainan kita guys. Oke, kita masukkan ke dalam keranjang. Wow, ini yang kecil lagi guys. Kira-kira ini apa ya guys ya? Langsung kita cuci aja guys. Wow, lihat lumpurnya. Sangat tebal. Wow, kita cuci. Widih, lihat guys. Ternyata ini kereta api Thomas juga. Wow, warna biru guys. Lihat. Wow, hidungnya kotor guys. Oke, kita cuci lagi. Wow, kita masukkan ke dalam keranjang kita guys. Oke. Wow, lihat. Ini kira-kira ini apa ya guys ya? Oh, ada hijau-hijaunya guys. Wow, ada pink. Warna pink dan hijau guys. Kita cuci. Widih, lihat guys. Ternyata ini adalah mobil box, truk box. Wow, lihat, keren sekali guys. Wow, coba kita putar bannya. Oh, bisa guys. Wow, bisa guys. Wow, keren sekali ya guys ya. Oke, kita masukkan ke dalam keranjang kita guys. Oke. Wow, ini yang besar ini apa guys? Ini besar sekali guys. Wow, kita cuci. Widih, lihat guys, ternyata truk pengangkut guys. Lihat, dump truk guys. Ini bisa diangkat guys. Wow, keren sekali guys. Kita masukkan ke dalam keranjang kita guys. Oke, tinggal 1, 2, 3, 4. Kita ambil lagi yang ini guys. Oke, lihat lumpurnya guys. Wow, sangat tebal sekali guys. Lihat, kotor sekali. Kita cuci.
Wow, lihat guys, ternyata ini truk pengangkut. Wow, dump truk guys. Lihat, keren sekali dump truk kita guys. Wow, warna oranye dan biru. Wow, lihat. Wow, keren sekali. Oke, kita masukkan. Oke, kita ambil yang ini guys. Wow, kira-kira ini apa ya guys? Kalau bentuknya seperti pesawat guys. Wow, kita cuci. Widih, lihat guys, ternyata ini adalah pesawat terbang. Wow, ini pesawat terbang guys. Wow, masih kotor. Lihat guys, ada rodanya guys. Pesawat terbang itu jendelanya dan pintu. Di sini adalah pilot. Wow, lihat kotor sekali guys. Wow, kita masukkan kerannya guys. Oke. Oh, selanjutnya ini guys. Kira-kira ini apa ya guys ya? Wow, berwarna merah guys. Wow, berwarna merah guys. Langsung kita cuci. Lihat guys, ternyata bis tapi rusak bisnya guys. Wow, bisnya rusak guys. Oke, kita pasang. Wow, lihat guys, ternyata adalah bis Toya guys. Wow, keren sekali guys, warna merah. Lihat, wow. Oke, kita masukkan ke dalam keranjang kita. Jatuh guys. Buluk tadi guys. Oke, tinggal terakhir guys. Wow, kita ambil yang terakhir ini. Wow, kira-kira mainan apa guys? Ini seperti pesawat guys. Kita cuci. Wow, lihat guys, ternyata adalah jet tempur. Wow, ini pesawat jet tempur guys. Lihat. Wow, di sini tempat pilotnya guys. Wow, lihat turbonya di sini guys. Masih bagus kok ini. Wow, bisa kita mainkan nanti guys. Pesawat di dalam air apa bisa ya guys ya? Kita masukkan ke dalam keranjang kita. Oke, sudah penuh guys, dan semua ini sudah kita bersihkan. Wow, lihat, keren sekali dan banyak sekali kita membersihkan mainan ini ya guys ya. Oke guys, jika kalian suka dengan video ini, kalian tinggal subscribe, like juga, dan tonton videoku yang lainnya ya guys ya. Oke, bye bye.